Ben çayı yoğun aromalı severim diyorsanız, keyifle yudumlayacağınız bir çay önerisi geliyor hemen. Elma, tarçın, karanfil. Bu çayın içerisinde yok. Kaynatmaya başladığınız andan itibaren evi saracak kokusu için bile denemeye değer bir tarif. A, B ve C vitaminlerinden zengin olan bu çay, kış aylarında kesilen iştahınızı açmaya da birebir. Tarif için: yarım elma kabuğu ve çekirdekleriyle beraber 1 tutam ıhlamur, 3-4 adet karanfil, 10 ay, 1 çubuk tarçın, 8 ay, yarım limon. İçme suyu. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun.